Lugupeetavad mõtisklejad, täna lähme edasi eesmärgi juurde. Eelmine kord me käsitlesime eesmärgistatud protsesside kulgemise kõiki eeldusi, mis me vähegi oskame. Ja loodan, et kõik leidsid aega oma eesmärgistatud tegevuse analüüsimiseks. Nii juhtimise, valitsemise, haldamise, sidustamise kõik igasuguste muude eesmärgistatud tegevuste. Aga kas see eesmärk ikka oli korras? No selles ma ei ole täiesti kindel. Täiesti võimalik, et oli. No ja nendele, kes eesmärgiga kui kategooria kallal, kui eesmärk, kui see on väga tähtis tegur inimese elus, kes eesmärgiga on hoolikalt tegelenud. Nendele võib selles arutluses olla mingit äratundmise rõõmu, aga neile, kes ei ole eesmärgi kategooriaga tegelnud, nendele on siin väga oluline iva, sest eesmärgi seadmine on esmane otsustus. Kui me seame valed eesmärgid või tühised, kehvad eesmärgid, madalad sihid, siis tuleb tegevus ka ju selline. Et nüüd oli üks sõna veel siin, sihid, mille poolest siis eesmärk ja siht erinevad. Siht on niisugune otstarbekaks peetav suund, mis ei ole seotud mingite tähtaegadega ja mingite seisunditega, mis oleks vaja saavutada kindlasti, vaid mis määrab ära otstarbeka tegevussuuna. Ka näiteks kunstniku looming on sihipärane tegevus, mitte kaootiline, mitte ükskõik mis suunas, vaid mingis sihis. Ka näiteks lapse mäng on sihipärane tegevus. Ja sihipäraseid tegevus on väga palju. Pedagoogiline protsess näiteks on valdavalt sihipärane tegevus, mitte eesmärgipärane. Ka vanemad ju hoolitsevad selle eest, et nende laps kasvaks haritud inimeseks, arukaks, töökaks, tähelepanelikuks, viisakaks, südamlikuks ja nii edasi. Aga see on lootus, mille täitumiseks nähakse vaeva ööd ja päevad, aastast aastas. Ja iga detail võib olla väga tähtis sellel teel. Aga keegi ei saa kunagi öelda, et nüüd teeme ta jõuluks, teeme ta niisuguseks või naasuguseks. Ei saa ju. Sellised eesmärke ei saa seada üldse. Nüüd aga vaatame eesmärki. Paljudel puhkudel tuleb eesmärk seada. Ja mitte niisama ainult ragistada. Sagel on eesmärk naeruväärne, näiteks kulutamine või kokkuhoid või vältimine, eesmärgiks millegi vältimine. See on selline eesmärk, mis varsti pöördub see vältimise eesmärk lihtsalt hirmuks. Ei julge enam midagi teha, sest muud kui väldid, eks? Siin võib juhtuda, seal võib juhtuda, kõik võib juhtuda ja siis järelikult ei teelitse midagi. Eesmärgiks, kui näiteks kokkuhoid on eesmärgiks, siis varsti juhtub. Siis varsti on käsil tegevus, mis on naeruväärne või häbiväärne ja sellist inimest või niisugust hulka inimesi, kes on seadnud omale kokkuhoiu eesmärgiks, kutsutakse koonerdajaks. Ja see kokkuvõttes läheb väga kalliks. Sest kokku hoitakse enamasti siis millegi niisuguse arvel, mis on vajalik. Ja mille välja kurnamise tõttu tuleb pärast teha ei tea missuguseid pingutusi. Ja see läheb väga kalliks lõpuks. Näiteks kui keegi seal üritab õppida tervise arvel, ööd ja päevad, nii et ei pööra mingit tähelepanu, ei liigu, ei söö, ei joo, eks ole. Sühel päeval on tervis käest ära ja siis, ma ei tea, haritud invaliid või kes võib terve elu käib mööda arst või siis ei saagi varst enam õppida, sest et silmad läbi, tervis läbi ja kõik peab katkema. Nii et mingi ressursi arvel ei tohi tegutseda nii, et kurnad selle ressursi hoopis välja.
Seetõttu kokkuhoid ei või eesmärgiks olla. Küll aga muidugi mõista mitte laristamine. Kui on eesmärgiks on, noh, niimoodi laristamine. No see on ju päris õudne. Mõned ju seavad eesmärgiks aja veetmise ja viitmise ja nii edasi. Ja alles siis, kui aeg hakkab otsa saama üldse, siis hakkad alles taipama, kui kallis vara on aeg. Ja aega tuleb säästlikult kasutada. Nii nagu ka igasugused loodusressurssi ja kõike muud tuleb säästlikult, mitte laristades. Aga ühtlasi ei tohi sel juhul olla see sama kokkuhoid eesmärgiks siis eneses. Ega palju lihtsam ei ole ka see, kui eesmärgiks on liikuprotsess. Ma joonistan nüüd ühe väikse skeemi ja vaatame skeemi vara. Siis tekib pähe niisugune kujutlus, nii kui kujund, mille varal on sellest kui tervikust, sellest probleemist kui tervikust lihtsam aru saada. Ja pärast seda siis juba ise ennast analüüsida ja teisi ja vaadata, kuidas elu üldse kulgub ja missugused eesmärgid meil siis on. Mõnikord on eesmärk ise vilets. Noh, ja siis ei saa ju kiita ka selle eest, et niisuguse viletsa eesmärgi nimel on õhtselt vaevanähtud ja pingutatud raha ja kõiki teisi ressursse kulutatud. Need on raisatud. Nüüd tuleb mõtelda, missugused eesmärke seadab. Ja siis tasub hakata kavandama protsesse selle eesmärgi saavutamiseks. Ma üritan nüüd joonistada siia kõige primitiivsema eesmärgi. Panen need kolm niisugust pauna siia üksteisest läbi põimuma, sest nad on, ma panen siia üks, väga nõrk tase, aga üsna sageli tuleb, et eesmärgiks on kulutamine või laristamine. Ütleme tal juba siis eesti keelse niisuguse mingisuguse hinnangu ka juurde, kui sellises sõna, milles on hinnang sees. Nüüd on kokkuhoid või kolordamine. Ja siin on vältimine. Ehk kartmine. Ja kui need on eesmärgiks, no siis tõeb kaastunnet avaldud. Aga nüüd edasi eesmärgiks on tegevus. Ma joonistan nad niimoodi ritta siia, sest et see on juba nagu palju parem. Tegevus on eesmärgiks. Mõnikord öeldakse, et teeme ka midagi. Aga kui tegevus on eesmärgiks, siis see ei ole eesmärgiks midagi saavutada. Eesmärgiks on tegutseda. Mis välja tuleb? Ei tea. Väga sageli kirjutatakse tegevus kellelgi ette. Öeldakse, et tee nüüd seda, nüüd tee seda, nüüd tee seda. Ja sel juhul ei ole kõneal küsimus, mis välja tuleb. Tegija võib alati öelda, et mine vaata ise, mis välja tuli. Mina tegin kõik, mis käsk tuli. Aga see, kes käske andis, vastutada ei soovi. Aga see, kes käske täitis, vastutada ei saa. Ja vaadake, mis siis juhtub. See on täiesti metsikasi. Nüüd kolmandaks olekski. Tõme tulemus. Eesmärgiks on saavutada mingi tulemus, aga sel juhul peab olema fikseeritud vähemalt kolm järgmist eeldust. Esiteks, ma joonistan ta niimoodi, see on siis kvantiteet, teiseks kvaliteet ja kolmandaks tähtaeg. Kui üks nendest kolmest jääb kõrvale, siis ei maksa rääkida tulemusest. Kui palju, tähtaeg asja kvantitatiivne külg, millise kvaliteediga,
ja milliseks tähtajaks. Vaat sel juhul on see tulemuse kui eesmärgi jutt üldse mõtestatud. Nii no lähme edasi. Ja nüüd ma joonistan siia alla praegu tulema mitte see tõttu, et siin paber lõppus ots, vaid siin on oma loogika, kohe ma püüan seda ka näidata. No, tasemelt järgmine aste eesmärgi seadmisel võiks olla protsess. Ajalises järgus olevate sündmuste järjepidev loogiliselt seotud jada. Algus ja lõpp ja keskpaik ja etapid ja üleminekud ja nii edasi, nii edasi. Rütm ja pinge ja eesmärgistus, vahendivalik, printsiibid, kriteerium. Kui protsessi niisugune korraldamine, et ta tõesti kulgeks, et ta viiks välja sihile kuhugi. Selleks, et näiteks õppeprotsess tekiks koolis, peab kõvasti pingutama. See on uus kvaliteet. Vabandust. Sageli on lihtsalt juhuslike sündmuste juhuslik jada. Et näiteks millegi ettevalmistamine kujuneks protsessiks, et näiteks ravi kujuneks protsessiks ja protsessi saavutab, see jõuab kõrget professionaalsust, kogemust ja kõik see kas, mitte ainult teadmisi ja oskusi. Ja nüüd edasi ja nüüd on eesmärgiks on olek või seisund. Vaat see on siis mingi hulga karakteristikutega fikseeritud seisund. Praegu on selline seisund, aga peaks olema selline, mida siis peaks olema niisugune seisund. See punasega praegu siit tehtud. Aga praegu on selline. Ja nüüd tuleb hakata mõtlema, mida siis teha, et vaat kõik need karakteristikud, mis siin on, muutuksid ette antud ajaks ja seisundiline eesmärk, noh, see on viis. No siia võiks ju nelja panna. Kui nüüd mingid koolipõsi numbrid siin midagi näitavad. Kui me suudame fikseerida igakord, seisund on praegu selline, peaks olema selline mingis ajaks, lähemaks ja kaugemaks tulevikus. No sel juhul on vaja luua niisugune protsesside süsteem, mis tagaks vajaliku seisundi tekkimise meile rahuldavaks ajaks. See on juba hea eesmärgi seadme. Aga nüüd ma lubasin näidata mingit loogikat siin. Ma juba rääkisin natuke sellest, eks ole, et kui kirjutada ette tegevus kellelegi, siis ei saa temalt nõuda tulemust. See on üks väga tähtis seos, sest tegija võib alati öelda, mina ei tea, mis välja tuli, mine vaatis. Aga see, kes neid tegevusi ette kirjutas, hakkab süüdistama tegijat, kui tulemus ei rahulda. Ja koostöö asemel tekib tüli, arusaamatused, segadused ja edasi. Tegija peaks vastutama. Aga see tähendab, et eesmärgistada tuleb mitte tegevus, vaid tulemus. Ja siis juba peab hakkama tegija väga hoolikalt mõtlema, mida ta teeb, mis moodi ta teeb, mis järjekorras teeb ja kui ei oska, siis õppigu. Aga kui on ette kirjutatud tegevus, siis pole õppida vaja. Siis teed nagu kesti. Seda, mida kesti, nii nagu kesti, siis kui kesti, seal kus kesti. Ja tagajärjeks on rumalus. Ja inimesed ei hakkagi õppima, sest pole vaja. See on äärmiselt alvasi. Aga nüüd samasugune seos, muu seos, tekib ka protsessi ja seisundi puhul. Kui kirjutada ette kellelegi protsess, siis tegija ei pruugi muretseda selle eest, milline seisund nende protsesside kaudu tekib. Tekib nii nagu tekib. Protsessi kirjutas keegi teine ette, keegi käskis. Et olgu nii, olgu naa. Ja mis välja tuleb? Tuleb see, mis alati. Ja mitte see, mida tahtsime.
sest tõttel ta ei tahtnudki midagi. Me tegelesime selle protsessiga. Vaja on luua kujutlus sellest, mida oleks vaja saavutada, milline seisund oleks vaja saavutada. Kas see on riik, kas see on tervis, kas see on haridus, kas see on ükskõik mis asis. Kodu, talu, ükskõik mis. Aga milline seisund praegu on ja milline peaks olema, need kujutused tuleb luua. Sel juhul vaatame, millistes protsessides need on tingitud, kuidas need protsessid korraldada, sest juhtida muud ei saa, juhtida saab protsesse, seisundit ei saa juhtida. Olekut ei saa juhtida, vabrikut ei saa juhtida, riike ei saa juhtida, juhtida saab protsesse, mis seal kulgevad. Aga selleks, et need protsessid viiksid vajaliku seisundisse, selleks peab tulemuslikult tegutsema. Aga et tulemuslikult tegutseda, selleks peab kokkuhoidlikult kulutama ja vältima igasugust kahjulike kõrvaltegusid. Jõudsime siia alla välja jälle. See on vajalik, aga mitte eesmärk. See on printsiip. Ja mul on niisugune palve, et katsuge nüüd kõik natuke eesmärkidega tegeleda. Vaadake, missugused eesmärke olete seadnud, millised teised on seadnud, millised eesmärgid on tööl, kodul ja puhke hetkel. Ja kas üldse on? Ja ega igal pool ka need eesmärk ei pruugi ju seada ka ju kogu aeg. Eesmärk ju on üks raske asi. Eesmärk, ütleme nüüd nii eriti raske, et eesmärk võib inimese orjaks muuta. Sead eesmärgi ja pärast oled ju kohustatud selle eesmärki saavutama ka. Eriti veel, kui selle välja oled öelnud. Ja siis läheb elu hoopis teistsuguseks. Siis pead hakkama. Oleme ju eesmärgi tenistuses, siis pead pingutama, siis pead väga sihi teadlikult tegutsema. Ja teenima seda eesmärki juba. Elu muutub teistsuguseks. Aga kui näiteks tegevus ise on eesmärgiks, siis on lust ja lille pidu. Veel lihtsam on, kui eesmärk on nii lihtne, eks ole, et astu sealt üle mööda minnes edaspidi või tagurpidi. No siis ei paku ka eesmärgi saavutanud üldse mingisust rõõmu. Aga kui eesmärk on pandud nii kõrgele, et üle saamine mõelda üle üldse ei ole, eks ole, mingi latt on seal 3 meetri peal, no siis pole tähtis peal seal katsetud, nii kui nii ei saa üle. Ja nutad üle jäänud elu seal latti all. See on küsimus, kuidas panna eesmärk mõistlikule kõrgusele või see latt, eks ole, me praegu niiks analoogi varal tukke mõtiskleme. Ja et ei oleks liiga raske, ega ka liiga lihtne. Aga nüüd, see on nüüd mahu mõttes, aga sisu mõttes ikkagi seisundiline eesmärk, mitte tegevuslik või see on mingis. See on primitiivne, see on naeruväärne. Noh, ja kui naeruväärse tegevusega inimene on tükka aega seotud, siis ta ise muutub üleni häbiväärseks. Muidugi ei ole see kerge ülesanne. See on üsna raske. Aga enne kui me hakkame vaatama, kuidas teised teevad, enne vaatame ikkagi, kuidas me ise teeme, mis moodi meil endal on. Kuidas me oleme varematel aegadel hakkama saanud ja missuguseid eesmärke me oleme elus seadnud endale. Kuidas meil õnnestud neid saavutada? Kas me olime küllalt visad? Sest eesmärgi saavutamine eeldab keskendumist, sageli ka pühendumist. Kui ei keskendu, kui ei pühendu, kui ei jäta, kui ei ole küllalt palju loobumiseks vajaliku jõudu, siis ei saavuta midagi. Mõni vahetab ennast sentideks, tegeleb 100 asjaga korraga ja siis ühegi asjaga ei saa tegelda korralt põhjalikult ja kokkuvõttes ei saavuta midagi. Ja nii siis eesmärkide saavutamise tähtis eeldus on loobumisvõime. Tingeltangelist on vaja vabaneda, mitte päris, aga noh nii. Ei tohi tegelda kõige asjade korraga, vastasel juhul pühenduda ei saa. Ja selleks, et edu saavutada, tõesti, tähelepanuväärselt edu, peab süvenema. Peab keskenduma, peab tegelema põhjalikult, järjekindlalt, kestvalt,
siis jõuab kohale. Muidu ei jõua. Ja kes suudab, seda saab jälle õnnitleda. Ja kes ei suuda, no on natuke õnnetu. Ja siis, kui ei saavuta küllalt palju häid rahuldavad tulemusi, no siis, mis ne siis inimesed tegema hakkavad? Siis hakkavad looma endale illusoorset maailma. Siis nad kurvastusest jõuvad viin. Siis nad sattuvad varsti teamissugustesse olukordadesse. See on inimese, see, need igasugused sõltuvused. Need on ju reaalse, see tõttu tekivad ka sageli. Et see sama reaalne maailm, kus nad elavad, osutub neil üle jõu käivalt raskeks. Nad on rongist maha jäänud. Ja siis loovad omale illusoorse maailma. Muudel neil ei ole suutiliselt looma. Tahe on. Nõrk. Ja tundub, et väljapääs, rahulduvat väljapääs ei ole. Tundub, et seis on absurdne. Tundub nii, et tee, mida tahad. Rahulduvat tulemust saavutada võimalik ei ole. Ära tee mitte midagi. On see, mis on juba ja see on väga vilets. Teed midagi, siis läheb nii kui nii hullemaks veel, kui enne oli. Sõhi, mida siis teha? Siis uskagi midagi teha, siis jood ennast purju, siis on ähmane udu kogu selle reaalsuse asemel ja tasapisi tekib sõltuvus. Ja siis lood kogu aeg omal illusoorset maailma ja elad selles illusoorses maailmas. Ja muutud aina võimetumaks midagi eesmärgipäraselt tegema. Nii et nende sõltuvuste juurde vabandust, nende sõltuvuste juurde tuleme veel järgnevatel kordadel. Nüüd aga tahaksin ma paluda kõiki analüüsima mitmesuguseid eesmärke oma organisatsioonis, kus keegi tegutab, töötab, vaadake firma eesmärke, vaadake nende inimeste eesmärke, kellega koos te tegutsete, vaadake oma juhtkonna eesmärke. Tegevusel eesmärke ei ole. Eesmärgid on tegijatel. Tegijatel. Seadusel näiteks ei ole eesmärke. Eesmärgid on seadusandjal. Üritustel eesmärke ei ole. Eesmärgid on ürituse korraldajal. See üritus on üldse vilets sõna. Üritus on teatavasti ebaõnnestunud katse. Aga noh, nii nad räägivad. Visiidil eesmärk ei ole. Alles siin eile ma kuulasin, raadiost tuli, et visiidi eesmärk. Visiidil ei ole eesmärk. Eesmärgid on visiidi korraldajatel ja nendel, kes sõidavad visiidil. Inimeste eesmärgid kuuluvad igal juhul subjekti juurde. Eesmärke seab subjekt. Ülesanded seatakse inimest ette. Ülesanded tuleb täita, lahendada ja enamasti ka ette kanda nendele, kes ülesanded andis. Aga veel on kohustused. Kohustused on püsivad. Kohustused tekivad inimesel nii. Kultuuri kui ühiskonnaseostes. Ühiskonnaseostes on inimesel tööalased kohustused, kodaniku kohustused, mis on tulenud põhiseadusest juba. Ja igasugust kohustus on täita neid ülesandeid, mis tööl on ette nähtud, mis on töölepinguga kehtestatud ja mis selle ametikoha juurde kuuluvad. Ja kohustuseks on kokkuhoidlikult tegutseda ja ressursse mõistlikult kasutada ja säästlikult tegutseda. Kohustus on sageli ka igati kaasa aidata oma firma heale käekäigule. Aga nüüd eesmärgid seab subjekt ise. Ja nii kui oled mingid eesmärgid seatnud, nii on otse kohe vaja vaadata, kuidas siis on vahenditega. Ja nüüd ma joonistan veel ühe väikse skeemi. No siin on ka kaks lehte.
Nii, paneme siia nüüd eesmärgi. Ja rõhutatud oli, et eesmärk omandab mõtte, juhul kui on vahend. See, mis meid tõesti huvitab, on eesmärgi ja vahendi dialektika, nende ühtsus. Kui ütleme, eesmärk on, aga vahendit eesmärgi saavutamiseks ei ole, noh, mis siis on? Tuleb midagi? Ei tule. Järelikult peab hoolitsema nii eesmärgi, kui selle saavutamiseks vajalike vahendite eest. Eesmärgi seadmiseks on inimestel vajalikud ju vajadused. Eesmärgi seadmisel me lähtume vajadustest, aga ühtasi lähtume ka kohustused ja kohustustest ja ülesannet. Ja vajaduste, kohustuste ja ülesannet ühtsuses seame eesmärgid, juhul kui on vahendid. Vahendid omakorda ressursid, ressursside ja nende kasutamiseks vajalike tingimuste ühtsuses. Kui ressursse on küll ja küll, aga tingimusi pole. Või tingimused on päris head, aga ressursse pole. Siis ei teki vahendit. Kui vahendit ei ole, pole mõtet eesmärki seada. Nagu nii ei saavuta. Petad ennast ja teisi. Aga veel naljakam näiteks on, et ütleme, siin seada ressurss, jagada ressursse, teha näiteks mingist eelarvet, eks ole. Teha siin nädalate ja kuude viisi, tegelikult eelarvega. Aga tingimustega nende rahaliste ressursside kasutamiseks ei tegele üldse. Ja eesmärgist pole juttugi. Tähendab, miski muutub vahendiks üldse, ainult eesmärgi suhtes. Ja ka eelarve, kõik rahalised vahendid, muutuvad ju väärtuseks alles sel juhul, kui on ka tingimused nende kasutamiseks ja raha ei tee mitte midagi, teevad inimesed. Rahaga makstakse kinni kulutused. Ja me peaksime saavutama, et hakkaks kulgema protsesside süsteem. Vaja ei ole protsesse, vaja on tulemusi, mis kaasnevad protsessidega. Vaja on seisundid, mida me peame eesmärgiks, mida me tahame saavutada. Loodan, et kõik teevad kodus seda sama analüüsi ja mõtestavad oma tegevust. Väärt tegevus on, et mõtestatud tegevus. Tänan väga tähelepanu eest.